Haꞈ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ hoˆ zuhˆ taˍ hoˆ beh taˍ ve htaꞈ pa taw, dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ htaꞈ ponˬ leh awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a teꞈ peuˬ ve hk'e le, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ leh bon naꞈ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ July ha pa 14 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ 6 te leh 9 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ tawˇ pa haˉ te maˍ leh k'oˆ ve, Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve a pehˉ meuˇ hko awˬ hk'aw lo ti taˍ ve maˇ nawˆ cehˬ teˇ cehˬ cawˬ ve yoˬ. Maˇ nawˆ cehˬ oˇ ve htaꞈ yawˇ awˬ shiˍ ca nyi la ve htawˇ maˇ mawˬ. Hk'e te leh, hko aˬ shaˉ shehˍ hpaˇ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Shehˆ hk'awꞈ hk'a gaˬ maˇ nawˆ cehˬ chi htaꞈ ngaˬ awˬ shiˍ ca nyi la ve htawˇ maˇ mawˬ. Awˬ cehˬ chi htaꞈ htu baˬ loˬ. Aˬ htoꞈ ma te miˬguiˬ htaꞈ chehˇ kuiˬ hk'e le te peuˬ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hko aˬ shaˉ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, chi teˇ hk'awꞈ teh taˍ piˇ sheˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ lo ngaˬ hk'a caw zuhˇ duˇ sheˍ leh hkuiˇ keu piˇ shaˍ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ shiˍ nawꞈ la ve k'o, daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la ve k'o, nawˬ htu baˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Mehˬ ve awˬ shiˍ nawꞈ la piˇ-oˆ. Chaw teˇ g'aˇ heh lonˉ teˇ maˬ htaꞈ g'a hpfuhˇ piˇ leh, maˇ nawˇ maˇ hteh uiˍ jaˇ ve heh lonˉ teˇ peˆ htaꞈ htu ve yoˬ. Oˇ hk'e te htu peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ htu g'a taˍ ve heh lonˉ chi ve htaꞈ k'awˇ hpfuhˆ leh yawˇ sheˍ ve yoˬ. Awˬ cehˬ teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ, awˬ veˆ teˇ hpaˍ nyi sha jaˇ, awˬ shiˍ teˇ hpaˍ nawꞈ la ve yoˬ. Awˬ shiˍ teˇ hpaˍ nawꞈ la htaˇ, awˬ shiˍ htaꞈ ca hkehˇ-a nyi ve, hkehˇ piˇ-a kaꞈ awˬ tcuhˇ maˇ tawˆ, jehˇ cawꞈ hkehˇ kaꞈ maˇ tawˆ, oˇ hkehˇ kaꞈ maˇ tawˆ. Awˬ cehˬ k'o daꞈ ve cawˬ-e meh, awˬ shiˍ k'o daꞈ ve cawˬ-e meh, hkehˇ piˇ-a kaꞈ awˬ tcuhˇ teˇ hpaˍ maˇ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw g'uˇ teˇ g'aˇ hk'e le hpehꞈ-e leh awˬ hk'a leh, caꞈ yuˬ-a leh yawˇ feˍ miˬ lonˉ yoˬ naˉ, feˍ miˬ lonˉ chi ve hk'a peu-eˬ htaꞈ chaw g'uˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ te leh hpawˇ baˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ bon htaꞈ g'a gaˇ leh ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh te taˍ ve kaꞈ, awˬ bon yuˬ ve awˬ yanˇ htaˇ awˬ bon maˇ g'a k'o, chaw chi teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ngaˬ hui ve nyi ma kaꞈ luˬ k'ai puiˉ ve yoˬ. Iˉ shiˍ cehˬ htaꞈ ngaˬ hui ti ve k'oˆ ve chi awˬ shiˍ g'a caˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ cehˬ ti ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'a leh aˉ g'uiˬ ha g'a ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ shiˍ g'a ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hpaꞈ naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ guiˬ k'uˉ naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ cehˬ yehˇ g'a ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ geu naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve. Awˬ cehˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ti taˍ ve htawˇ, chi ve teˇ maˬ kaꞈ awˬ bon piˇ laˇ maˇ g'a ve, awˬ hpaꞈ kaꞈ, awˬ shiˍ kaꞈ, awˬ veˆ kaꞈ, awˬ guiˬ k'uˉ kaꞈ, awˬ cehˬ kaꞈ taˍ leh awˬ geu hk'a gaˬ awˬ bon piˇ laˇ maˇ g'a ve awˬ cehˬ k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw ti tuˬ loˍ sheˍ le. Htu baˬ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 13 ka naˉ 6 leh 9 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a pehˉ meuˇ hko awˬ hk'aw lo maˇ nawˆ cehˬ teˇ cehˬ ti taˍ ve, awˬ shiˍ ca nyi la ve maˇ nawꞈ, shehˆ hk'awꞈ hk'a gaˬ ca nyi la ve maˇ nawꞈ ceˇ. Taˇ teh loˬ, haˉ htu baˬ loˬ k'oˆ htaˇ, hko aˬ shaˉ shehˍ hpaˇ chaw teˇ hk'awꞈ-e yeunˇ hkanˍ sheˍ, miˬguiˬ teˇ k'awꞈ duˇ hpfuhˇ piˇ leh awˬ hk'aw leh miˬ hkuiˇ keu piˇ shaˍ. Neˉ hk'awꞈ leh awˬ shiˍ maˇ nawꞈ k'o, nawˬ htu baˬ gaˇ k'o htu baˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, tawˇ pa haˉ teˇ maˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ jawˬ yuˬ cawˇ ve co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ ve awˬ cehˬ lehˬ, chehˇ kuiˬ awˬ yuˬ-a leh awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve cawˬ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ ve maˇ nawˆ cehˬ hk'a shuˍ yoˬ. A pehˉ meuˇ cehˬ teˇ hpaˍ geh yawˇ kaꞈ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ hk'a dehꞈ yuˬ-a leh awˬ cehˬ hk'a dehꞈ hpehꞈ-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ lawˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˆ baˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw htu baˬ tuˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hko aˬ shaˉ shehˍ hpaˇ k'awꞈ lawˬ hkawˉ ve awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ k'awꞈ teh piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ piˇ taˍ laˇ ve yoˬ. Hk'aˆ hk'awꞈ lawˬ hk'awꞈ hk'a sheh laˇ, awˬ hoˉ awˬ naˍ laˇ, yehˬ k'a hk'aw yehˬ shehˍ hpaˇ laˇ, awˬ pa awˬ e laˇ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ kaˬ kaˬ awˬ hk'aw lo aˉ yaˇ teˇ maˬ maˬ laˇ, chi meuˇ kuiˬ hk'awˇ teˇ maˬ maˬ laˇ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ-a laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui aꞈ keunˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon tawˆ la-oˬ laˇ. Awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, awˬ ceˬ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ k'o 5000, teˇ g'aˇ k'o 2000, teˇ g'aˇ 1000 piˇ-a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui lehˬ teˇ hinˉ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hk'e le maˇ la tuˬ maˇ te ve chaw hpehꞈ k'o, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ leh awˬ bon maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ k'o, tawˆ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui geh lo meh awˬ bon cawˬ chehˇ-aw laˇ. A shu yawˇ awˬ to yawˇ yaꞈ teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo dawˇ nyi sheˍ. Ngaˬ yehˬ k'a piˇ laˇ ve, ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ piˇ laˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw kanˉ tcuh laˇ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ tcuh laˇ ve, chaw mawˬ chaw co hk'oˆ kanˉ tcuh laˇ ve, chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ piˇ laˇ ve, awˬ meh ceh pfuhˇ-a ve laˇ. Awˬ meh ceh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve laˇ. Hkriꞈ yaˇ ve awˬ shiˍ nawꞈ laˇ, maˇ nawꞈ laˇ. Awˬ meh ceh hpehꞈ ve laˇ. Nawˬ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ peuˬ chehˇ ve laˇ. A shu yawˇ awˬ to yawˇ dawˇ nyi, nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve hpehꞈ chehˇ k'o, nawˬ maˇ maw maw k'o, tawˆ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ meh. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ shiˍ nawꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, caˇ maˇ g'a ci jaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ lawn chi awˬ hk'awꞈ g'a mawˬ le k'o, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 5 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˉ ehˉ 2 leh ka naˉ ehˉ 4 awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha chi awˬ a pehˉ meuˇ hko te ve k'o, yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Haꞈ shaˉ piˇ ve, hk'a lehˬ k'awˇ piˇ ve, hk'a lehˬ hpawˇ piˇ ve, hk'a lehˬ gu piˇ ve, haˉ pui haˉ kaꞈ lo yuˬ baˬ leh hk'a lehˬ haꞈ shaˉ ve, awˬ yanˇ gaˬ leh awˬ shiˍ ca shaˉ la te ve naˉ naˉ awˬ shiˍ chi Laˇ hoꞈ ve hkawˇ k'o ci jaˇ k'oˆ ve yoˬ le. Ma ve awˬ hk'aw k'o bawˇ shaˆ tiˇ k'oˆ ve, awˬ tehˬ k'o awˬ hteuˍ shiˍ nawꞈ e ve, a pehˉ meuˇ ci awˬ meuˇ shiˍ maˇ nawꞈ leh awˬ hteuˍ shiˍ nawꞈ e ve caˇ maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve naˉ. Nyi ma Laˇ hoꞈ hkawˇ g'a k'oˆ k'o awˬ ma shiˍ maˇ heˆ awˬ paˍ shiˍ hpehꞈ ve, iˉ shiˍ k'oˆ ve chaw awˬ paˍ ve awˬ shiˍ hpehꞈ la k'o caˇ maˇ g'a, heh kuˉ e hpehꞈ ve ci jaˇ ve, caˇ maˇ hpehꞈ ve, a pehˉ meuˇ hko a pehˉ meuˇ shiˍ tiˇ a tiˇ a ve awˬ shiˍ chi awˬ hteuˍ hpehꞈ ve chi awˬ paˍ hpehꞈ ve chi caˇ maˇ g'a ci jaˇ. Chi pa taw ngaˬ htu baˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve, hk'a dehꞈ caˍ piˇ taw piˇ a ve, awˬ yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ bon tawˆ la tuˬ te ve kaꞈ, mehˬ ve awˬ shiˍ maˇ tawˆ la. Ciˇ ve awˬ shiˍ awˬ hteuˍ shiˍ nawꞈ la ve, awˬ paˍ shiˍ nawꞈ la ve pa taw, caˇ maˇ hpehꞈ leh te luˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, Baˍbuˍlonˍ chaw k'awꞈ bawˆ leh te luˬ k'ai tcuh ve awˬ na Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'o, Suˇriˆ chaw hui bawˆ leh te luˬ k'ai taˍ ve tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve awˬ shiˍ nawꞈ la chehˇ le. Bawˇ shaˆ k'oˆ ve awˬ hteuˍ shiˍ, awˬ paˍ shiˍ ngaˬ hui nawꞈ chehˇ laˇ. Oˇ shiˍ oˇ awˬ shiˍ oˇ ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ le k'oˆ k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ chi awˬ g'a yehˇ chehˇ ve, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ 19 te leh 21 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ le, awˬ shiˍ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ yoˬ naˉ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, chaꞈ chiˆ ve htaꞈ te ve, pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te ve, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, neˇ te ve, caˇ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve, shu ve mawˇ htaꞈ sheˉ lai ve, nyi ma zuhˆ ve, tawˇ g'awˬ daꞈ ve, hpaˆ daꞈ geuˆ daꞈ ve, awˬ moˍ pehˬ daꞈ ve, hkawehˉ ve, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve, ha lehˬ tuˬ te poˬ te leuˉ ve, chi hk'e le ve awˬ shiˍ chi caˇ maˇ g'a. Chi hk'e le ve awˬ shiˍ chi awˬ hteuˍ shiˍ hpehꞈ ve, chi hk'e le ve awˬ shiˍ chi awˬ paˍ shiˍ hpehꞈ ve, chaw caˇ maˇ g'a, yehˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ chehˇ leh naˍ, chi ve teˇ hpaˍ hk'aw ngaˬ hui nawꞈ chehˇ k'o shaˍ tiꞈ te, awˬ lawn k'o nawˬ sheˍ ve hk'e nawˬ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ te ve hk'e le nawˬ geh lo k'awꞈ la tuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, awˬ shiˍ tiˉ k'o nawꞈ ve yoˬ. Nawꞈ ve awˬ shiˍ oˇ ve chaw caˇ maˇ g'a yehˇ maˇ g'a k'o kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ mehˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ ve awˬ cehˬ lehˬ, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Ciˇ ve awˬ shiˍ, awˬ hteuꞈ shiˍ, awˬ paˍ shiˍ, bawˇ shaˆ shiˍ nawꞈ ve htaꞈ pa taw, oˇ ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ lawˇ haꞈ yuˬ chehˇ le k'oˆ k'o, awˬ k'aˉ htu baˬ laˇ ve, awˬ cehˬ htu baˬ laˇ ve htaꞈ lawˇ haꞈ yuˬ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh a pehˉ meuˇ hkui hk'aw lo ca nyi la ve maˇ nawˆ cehˬ chi awˬ shiˍ maˇ nawꞈ pa taw awˬ shiˍ hpaˇ htu baˬ loˬ k'oˆ ve naˉ, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ k'o haˉ htu baˬ loˬ k'oˆ ve, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ tawˆ baˬ ve yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ 15 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw, awˬ bon maˇ cawˬ ve k'o, shu yehˇ maˇ g'a k'o, yuˬ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, nawˬ te maˇ bvuhˆ sheˍ, yaꞈ hk'aˇ shu yehˇ bvuhˆ ve. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ yaw maˍ laˇ ve pa taw g'a kaˇ taˍ ve awˬ tehˬ awˬ na yoˬ. Bon kanˉ te ve nawˬ te maˇ bvuhˆ, yaꞈ hk'aˇ shu yehˇ bvuhˆ e la ve. Awˬ k'oˆ gaˇ ve nawˬ te ve chi shu aꞈ maˇ hawˍ, awˬ hk'aˇ maˇ cawˇ. Awˬ shiˍ kaꞈ awˬ hteuꞈ shiˍ awˬ paˍ shiˍ hpehꞈ chehˇ k'o, chi ve awˬ yehˇ maˇ g'a ve pa taw te luˬ te sheˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve Yuˇdaꞈ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ G'uiˬsha shu ceˬ k'awꞈ te tcuh ve. Yaꞈ nyi kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a-oˬ ve k'oˆ leh nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te tiˉ ngaˬ hui te chehˇ k'o, ngaˬ hui ve co ha chi k'awꞈ suh k'ai tuˬ k'awꞈ luˬ k'ai tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ aꞈ laˇ ve kanˉ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve teˇ hk'awꞈ teˇ maˇ heˆ, nyiˇ hk'awꞈ teˇ maˇ heˆ, teˇ htaˇ teˇ maˇ heˆ, nyiˇ htaˇ teˇ maˇ heˆ le, shehˆ hk'awꞈ te kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ pa, hkawꞈ hk'awꞈ te kaꞈ k'awˇ hk'awꞈ te kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ pa, kanˉ teˇ maˬ peuˬ leh teˇ maˬ k'awꞈ pa leh k'awꞈ te kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ pa yoˬ law k'o, uiˍ la mvuh la kuiˬ maˇ cawˬ k'o, shu yehˇ bvuhˆ k'o chi lehˬ, nawˬ aꞈ teˇ pawˆ kanˉ maˇ k'awꞈ tcuh tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh hpfuhˇ maˇ hk'awꞈ, yehˇ hpfuhˇ maˇ hk'awꞈ, awˬ bon maˇ cawˬ, awˬ yanˇ te peuˬ ve ceh yoˬ. Maˇ hkawˇ k'o, สังคม miˬ le, awˬ peuˬ leh miˬguiˬ hawˇ ve ceh yoˬ naˉ, miˬguiˬ awˬ pon naˍ naˆ awˬ leuˉ awˬ vuiˬ hpehꞈ ve ceh, awˬ bon maˇ cawˬ, awˬ moˍ tcuhꞈ hk'aw lo kaꞈ maˇ yehˇ-oˬ k'oˆ ve chi hpehꞈ la g'a ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve leh, nawꞈ ve awˬ shiˍ chi awˬ chawˇ aꞈ maˇ hawˍ ve awˬ shiˍ hpehꞈ k'o, shaˍ tiꞈ te maˇ maw maw k'o nawˬ ce k'ai tuˬ ve neˇ la peuˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ hpehꞈ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, awˬ shiˍ nawꞈ ve k'o awˬ shehˍ hpaˇ ha lehˬ ve yoˬ le. Yawˇ lehˬ teˇ chi ngaˇ nyiˇ awˬ hk'aw lo, awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ leh awˬ shiˍ k'awꞈ nawꞈ la tuˬ yawˇ gu shawˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ ka naˉ 29 awˬ hk'aw lo, cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ htehˍ piˇ ve pa taw yawˇ leuˉ leh cawˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw maˇ cawˬ ve htaꞈ piˇ cawˇ ve, cawˬ ve k'o maˇ piˇ cawˇ ve k'o, maˇ heˆ. G'uiˬsha ve mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw k'o k'awꞈ htehˍ piˇ-a. Maˇ cawˬ ve chaw k'o hk'a peuˬ k'awꞈ yuˬ tawˆ-a. Maˇ cawˬ ve k'oˆ ve chaw teꞈ chiˉ maˇ te ve, awˬ bon maˇ cawˬ ve, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve le. Oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ geh lo G'uiˬsha awˬ bon maw maw maˇ teh. Awˬ bon htaꞈ g'a keunˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh ceh tiˉ k'awꞈ teh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw miˬguiˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, chaw yaˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ bon maˇ cawˬ-a laˇ k'oˆ lehˬ, ngaˬ hui g'a dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ yaˇ awˬ pon kaꞈ, chaw yaˇ awˬ pon kaꞈ awˬ bon cawˬ k'o, G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ yehˇ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh daꞈ ve kanˉ maˇ maˇ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve ceh ceh, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ kuiˬ chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha awˬ pon kaꞈ maˇ hpehꞈ leh, nawˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chehˇ kuiˬ chi teˇ maˬ htaꞈ maw maw maˇ teh laˇ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te leh, awˬ shiˍ nawꞈ leh awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ha lehˬ piˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, awˬ leh meuˇ ve a hkaw aˬ teˇ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ shehˍ hpaˇ chi a pehˉ meuˇ hk'aw k'awꞈ ca nyi la ve shehˆ hk'awꞈ hk'a gaˬ, maˇ nawꞈ cehˬ chi awˬ shiˍ maˇ nawꞈ. Teˇ hk'awꞈ ca nyi la ve maˇ nawꞈ teh piˇ ve, nyiˇ hk'awꞈ ca nyi la ve maˇ nawꞈ teh piˇ, shehˆ hk'awꞈ ca nyi la ve maˇ nawꞈ teh piˇ ve pa taw, htu baˬ loˬ k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, hko a shaˉ paˍ k'oˆ ve, teˇ hk'awꞈ ehˍ k'awꞈ law-a sheˍ, ngaˬ k'awꞈ gu shawˍ piˇ-a nyi shaˍ, k'awꞈ maˍ piˇ-a shaˍ k'oˆ ve. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ le le pon kaꞈ, G'uiˬsha yeunˇ hkanˍ ve nyi-a ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ le. Nawˬ htaꞈ G'uiˬsha teh nyi-a ve, teh law-a ve awˬ yanˇ cawˬ ve, daꞈ la hehˉ daꞈ la hehˉ dawˇ ve teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ cawˬ ve, oˇ ve peu eˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ teˇ pawˆ hko a shaˉ shehˍ hpaˇ k'awꞈ gu te-a laˇ shaˍ, k'awꞈ gu te-a nyi shaˍ k'oˆ ve, ngaˬ hui htaꞈ daꞈ la tcuh gaˇ ve pa taw k'awꞈ gu te gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ cuˇ leh awˬ yanˇ k'awꞈ teh laˇ ve kaꞈ cawˬ sheˍ. Chi ve awˬ yanˇ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui lehˬ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve, awˬ nawꞈ la kaꞈ ci ve awˬ shiˍ, awˬ hteuˍ shiˍ, awˬ paˍ shiˍ ceh k'awꞈ nawꞈ la chehˇ ve yoˬ law k'o lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon maˇ maw maw gaˬ k'o lehˬ, awˬ k'aˉ awˬ cehˬ htu baˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. K'awꞈ gu te laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ hk'awꞈ teˇ k'o maˇ nawꞈ teh la loˬ. Teˇ hk'awꞈ k'awꞈ gu shawˍ piˇ-a shaˍ k'oˆ ve hk'e le, nawˬ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyi ma gu, awˬ hk'aˇ gu laˇ, gu laˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ te tehꞈ k'oˆ laˇ ve a hkaw anˬ chi teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ g'a htaˇ, chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ coˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ 12:2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh maˇ k'ai. G'uiˬsha ve biˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ ve, ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ k'awꞈ gu tuˬ, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha awˬ yanˇ teh taˍ ve cawˬ ve. Chi pa taw teˇ yanˇ le le lehˬ, awˬ hpfuhˇ cawˬ jaˇ. Chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ maˇ gu g'a, ngaˬ maˇ gu g'a k'o, sha yoˬ te htaˇ, k'aw ca htaˇ, nawˬ hpeˆ dawˇ leh nawˬ k'awꞈ gu g'a k'oˆ ve chi nawˬ awˬ pon awˬ yanˇ maˇ cawˬ. G'a gu tuˬ ve awˬ yanˇ htaˇ kawˆ faiˇ leh, naˍ manˇ htaꞈ maˇ gu tehˬ ve yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ, awˬ yanˇ peu eˬ hk'awꞈ nawˉ gu e laˇ leh k'awꞈ laˬ kaꞈ awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Awˬ yanˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ pon peu eˬ puiˉ ve, lehˬ puiˉ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ tcuh laˇ htaˇ mehˬ ve awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ maˇ nawꞈ cehˬ hpehꞈ tcuh laˇ htaˇ mehˬ ve awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ hteuˍ shiˍ awˬ paˍ shiˍ caˇ maˇ g'a ve kaꞈ taˇ nawꞈ piˇ. Chaw yaˇ caˇ g'a leh yehˇ g'a ve awˬ bon cawˬ ve, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ, haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, ha k'aˉ ve, dawˇ zuhˬ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve, ka tiꞈ yeˬ ve, daꞈ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui hk'aw cawˬ htaˇ hehꞈ, hko shehˍ hpaˇ kaꞈ nyi ma sha tuˬ yoˬ. G'a caˇ ve chaw kaꞈ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chaꞈ nyi-oˆ. Uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ shaˉ leh te laˇ-oˬ ve yoˬ. Htaꞈ ma pa taw awˬ shiˍ maˇ nawꞈ k'o htaꞈ ma te, teˇ luˬ piˇ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ shiˍ nawꞈ a kaꞈ yehˇ maˇ g'a k'o htu baˬ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw chi hk'e le ve awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve leh ci ve awˬ shiˍ awˬ hteuꞈ shiˍ nawꞈ ve chaw ngaˬ hui maˇ hpehꞈ leh, awˬ bon cawˬ ve mehˬ ve awˬ shiˍ nawꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ shiˍ maˇ maˇ k'awꞈ nawꞈ la tuˬ k'awꞈ gu te laˇ ve, miˬ hkui k'awꞈ keu laˇ ve, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ k'awꞈ gu shawˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ htaꞈ maˇ sheˉ lai laˇ. Oˇ ve htaꞈ maˇ heuˆ gaˇ laˇ. Oˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ lehˬ k'awꞈ gu te laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. K'awꞈ gu te laˇ ve k'oˆ ve yaˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ hk'aw ngaˬ hui na yuˬ leh te chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, awˬ to nyi ma jaw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ gu te laˇ ve hk'a peu-eˬ ha lehˬ k'a haꞈ yuˬ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha gu te laˇ chehˇ ve mehˬ ve awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Chi pa taw, ci ve awˬ shiˍ kaꞈ taˇ nawꞈ piˇ. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. Mehˬ ve awˬ shiˍ nawꞈ ve pa taw awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve awˬ bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ hk'a lehˬ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve pa taw, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve maˇ, a pehˉ meuˇ te maˇ nawˇ cehˬ hk'a shuˍ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, nawꞈ ve k'o kaꞈ k'awꞈ ci jaˇ ve awˬ shiˍ nawꞈ, awˬ hteuꞈ shiˍ nawꞈ ve a pehˉ meuˇ te ngaˬ hui hpehꞈ k'o, ngaˬ hui lehˬ luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ shiˍ nawꞈ leh awˬ bon cawˬ ve k'o, k'awꞈ gu shawˍ leh maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ taˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ taw, ngaˬ hui meh awˬ bon cawˬ ve chaw laˇ, awˬ bon maˇ cawˬ ve chaw laˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ gu shawˍ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ gu te laˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ yuˬ hkanˍ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi daꞈ la tcuh laˇ tuˬ, bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ lawn pa taw maˇ k'oˆ, hpu law shi law pa taw maˇ k'oˆ, yaˇ law duˬ law pa taw maˇ k'oˆ, kanˉ awˬ lawn htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, nyi ma hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ ve, caˇ maˇ mehˍ ve, zuhꞈ maˇ mehˍ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve, a shaꞈ teꞈ maˇ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ maˇ pyawˬ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ hawˉ lo chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haꞈ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha gu na-e laˇ ve pa taw, na-e la leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la hpehꞈ tuˬ, zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw tuˇ gaˬ tuˬ awˬ pon venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ leh gu aꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ lo tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ nyi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi loˍ ve hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui loˍ cawˇ ve teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ aꞈ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Neˇ haiˬ va htaw taˍ ve hk'aˇ suh maˇ yaw leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, g'a te ve teˇ ceuˬ le hk'aw uiˍ la daꞈ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ pon a piˇ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ koˆ nyi, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma, awˬ hkuiˉ awˬ maˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hawehˬ awˬ haˆ teˇ g'aˇ le le, awˬ to awˬ pon chehˇ sha cawˬ sha ve nyi ma dawˇ sha ha lehˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh ve, chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo a shaꞈ g'a teꞈ leh teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ hkawˇ maˇ nawˇ lawˬ lawˬ G'uiˬsha hk'aw lo ha lehˬ ve nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le nawˬ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai leh kanˉ te k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ beuˆ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ kuiˬ awˬ ti maˇ heˆ ve pa taw, teˇ hkui teˇ yanˇ chehˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui oˇ hkeuꞈ maˇ tcuhˉ leh co co taiˍ taiˍ chehˇ tuˬ ve awˬ ti, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ ve leh, teˇ hkui teˇ yanˇ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve, mehˬ ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, teˇ nyi ma ngaˬ hui geh chehˇ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.